Жәларбжьаратәи еиҿкаара ЮНИСЕФ Аԥсны аус ауеижьҭеи акрааҵуеит, хықәкыла русура азырхоуп аҵарадырра аиӷьтәра, ашколқәа рҿы аҵаҩцәа рзыҟаҵара, арманшәаларазы ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо амаругақәа рыла реиҿкаара. Иааидкылан уахәаԥшуазар, иҟаҵаз маҷым. Ахәыҷы иниҵо, ҵарадыррала данызнеиуа аусқәа, ма иара дазхәыцуазар, еиуеиԥшым азанааҭқәа иалихырц атехникатә ҳасабала иҟоу, ашкол аҿгьы алшара имазароуп убри ибарц, ихы иаирхәарц азыҳәан. Уи азыҳәан ҳаргьы иааҳартит хшколк аҟны Аԥсны аҵара центр, STEM ҳасабала ишьақәгылоу ацентрқәа, уи азгьы даҽа 10 школк Аԥсны ироуеит иара иаҭаху рызегьы аелементқәа, иҳәап, химиа, физика, еиуеиԥшым егьырҭ аԥышәарақәа рзыҳәан имҩаԥыргарц аусқәа. Иҳәатәуп иахьазы аиҿкаара ЮНИСЕФ аинновациатә ҵаратә центр аргылара ишаҿу. Уи ахыбра Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҟынтәи хәышықәса ҳәақьырала иргеит. Иахьа араҟа мҽхакы ҭбаала аусурақәа цоит. Иахьатәи аамҭа иақәшәо, иадҳәало аметодологиақәа, атехнологиа ирықәшәо аԥышәарақәа мҩаԥаҳгоит, арҵаҩцәа, ма иахьа аҵаратә система иадҳәало арҵаҩцәа, ма уаҵәы изҭаху иара аҵаратә системахь аиасра, дареи ҳаицхырааны абра ишьақәҳаргылар ҳҭахуп абри моделтә ҳасабла иҟоу, ахәыҷқәа ихырбаша, арҵаҩцәагьы ихырбаша, дасу ирҭаху атехнологиа ара игәара ианыҟоу ишымҩаԥырго, иҳәап, ара иҟаҳҵоит лабораториа ду, уи алабораториа аҟны ҳара арҵаҩцәеи ҳареи ҳаицхырааны ишьақәҳаргылар ҳҭахуп иахьатәи аамҭа иақәшәо анаукақәа, ҵарадырратә азнеишьа ишымҩаԥаҳго аметодологиа. Ари ацентр арҵаҩцәа рымацара ракәӡам зхы иадырхәо, ҳара ҳгәыӷуеит, ари ахәыҷқәагьы рзыҳәан, арҵаҩцәа рзыҳәангьы иҟазаауеит иаартны, избан акәзар ахәыҷқәагьы алшара рымазаауеит арҵаҩцәа ирҵаз аԥышәара, нас ахәыҷқәа ирырҭоит. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс араҟа еиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгацызт. Хеихагылак змоу ари ахыбра акультуратә ҭынхақәа ируакуп, иҳәатәуп уи ахаҿра шааныжьхо. Арҵаҩцәа рԥышәа еизырҳаразы акурсқәа иахьырхысло, ииашоу анаука иахьазнеиуа уҳәа араҟа иазгәаҭан иҟоу рацәоуп. Иахьатәи аамҭа иақәшәо ҷыдарақәагьы ацҵаны иҟаҳҵар ҳҭахуп. Актәи аихагыла аҟны ҳара иҟаҳҵар ҳҭахуп аҵаратә конференц-центр, уи арҵаҩцәеи ахәыҷқәеи аҭаацәареи еицны аус мҩаԥыргоит убра. Иаҳҭахуп аҿар дара рхалагьы еиуеиԥшым аԥышәарақәа мҩаԥыргарц, ҳрацәажәахьеит Аԥсны иҟоу еиуеиԥшым аинновациа иадҳәало. Иҟаҳҵар ҳҭахуп моделла ишьақәгылоу аклассқәа, иҳәап, ахԥатәи етаж аҟны иҳауеит акомпиутертә, рызегь иаҭаху иара акомпиутер иадҳәало иаҭаху амаругақәа, уи ашьҭахьгьы абызшәатә, избан акәзар абызшәатә ҿиара акыр аус адаулароуп ирацәаны, уи азыҳәан ҳаргьы ҳгәыӷуеит аԥсуа бызшәа, нас егьырҭ еиуеиԥшым атәым бызшәақәа ргьы аҵара иаҳа ибеианы, иаҳа интерактивла ишьақәгыланы иҟаларц. Нас аҩбатәи етаж аҟны, ишысҳәаз еиԥш, ҳара ишьақәҳаргылоит алабораториа STEM иадҳәалоу. Аиҿкаара ЮНИСЕФ араионқәа рҵарадырратә ҟәшақәа рҿы апедагогикатә ҵарадырратә центрқәа ааба аадыртит, урҭ рахьтә акы Аҟәа апедагогикатә институт аҿы. Уи аиҳабы Ирина Кәакәасқьыр-ԥҳа илҳәоит, ас еиԥш иҟоу ҳаамҭазтәи анормақәа инарықәыршәаны иҟаҵоу дара ринститут аҿы аартра ахьалыршахаз кыр шаҵанакуа. Ҳара аус здааҳуло, анаҩс иахьӡырааҳго абри ауадаҿы ауп, мышкгьы иҭацәны иҟамлац, аусура ҳшаҿыц ҳаҿуп ҳәа азгәалҭоит Ирина Кәакәасқьыр-ԥҳа. ЮНИСЕФ-и ҳареи аус еицаҳуеижьҭеи акрааҵуеит, рыцхыраарагьы ҳныруеит ҳәа азгәалҭеит лара. Иахьа абра ижәбо зегьы-зегьы аус злаҳуоуп, абра ауада ахаҭа убыс иахьӡуп абызшәақәа, аԥсуа бызшәа аԥхьа иргыланы, убри аганахьала апрограммақәа иаҟаз аҿы ҳцәажәарақәа раан иахылҿиааз ауп абри аҳәара иҟасҵазгьы зцәырҵыз, аус ахьаҳуша, аԥсуа бызшәа ахьҳарҿиаша, аурыс бызшәа ахьҳарҿиаша, егьырҭ атәым бызшәақәагьы аҵараҿы аусмҩаԥгатәқәа ахьымҩаԥаҳгаша ҳәа аҳәара иҟасҵаз иахаҵгылеит, убри аганахьала ҭабуп ҳәа расҳәоит, ари аҵара министр иақәшаҳаҭны усҟантәи аҵара министрагьы аганахьала аҳасабырба ҟаҵаны, иазгәаҭаны, абас иаҟаҳҵаз ауадоуп. Иахьа уажәраанӡагьы ишыжәбо еиԥш, абра аусзуҩцәа тәан шәанааиз, аус ҳуеит, ҳхы иаҳархәоит. Ҳара ҳусура иақәшәо ҳабызшәа, ҳаԥсуа бызшәа аганахьалоума, аурыс бызшәа аганахьалоума, атәым бызшәа аганахьалоума, џьара акы ҳзеиҿкаауазар, акы ҳзаҟаҵозар, абри ауада ҳацхраауеит. Акомпиутер аганахьала, абри акыду акласс ӷәы аганахьалагьы уҳәа ҳхы иаҳархәоит, аамҭа иақәшәоит. Иҳәатәуп иара убасгьы, 2022 шықәса рзы Гәылрыԥшьтәи Гьачрыԥшьтәи абжьаратә школқәа рҿы ЮНИСЕФ ацхыраара ала акомпиутертә классқәа шаартыз. Уи иабзоураны ахәыҷқәа ироуеит алшара атехника анапахьы аагара, аҵаҩцәа рыдагьы, арҵаҩцәагьы ари ауада рхы иадырхәар алшоит. ЮНИСЕФ аусзуҩцәа ирҳәоит, дара рзы ихадоу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ианрылгалак ашьҭахь иаанашьҭуа алыҵшәақәа шракәу. Иара аԥсуа бызшәа аҿиара аҵаратә система аҟны убри аус адаҳуларгьы ҳҭахуп. Аҵара министри, нас алингвистцәеи Аԥсны иҟоу аус еицаҳуеит убри иадҳәало ахь. Нас уи азгьы ҳара Аҟәатәи аҿартә ҩны, СДЮ захьӡу, урысшәала уҳәозар, ҳареи ҳаицхырааны имҩаԥаҳгоит ашколқәа рҟны, ашкол ианалга ашьҭахь ахәыҷқәа ихнеиуа факультатив ҳасабала иҟоу аусқәа, уи иаҳа иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу навыкқәа рахь аус адырулоит. Апандемиа аамҭақәа рзы аиҿкаара ЮНИСЕФ ашколқәа онлайн азыҟаҵаразы 150 ноутбук рыҭан. Уи аамҭазы ҳреспублика ашколқәа хәҭак онлайн азыҟаҵарахь ииаган. Аҵарадырратә центр «Аҵара» Очамчыра, Аҟәа, Гал рраионқәа рышколқәа рҿы иаартын STEM лабораториақәа. Уи иабзоураны ашколқәа ироуеит алшара лабҿаба рдыррақәа рхархәаразы. Алабораториа еиқәыршәоуп иахәҭоу амаругақәа рыла. Иҳәатәуп, афизика, ахимиа, абиологиа уҳәа еиԥш иҟоу амаҭәарқәа рыла аԥышәарақәа рымҩаԥгара ахәыҷқәа реиԥш арҵаҩцәагьы ишрылшо. 2020 шықәса рзы ЮНИСЕФ ацхыраарала Аԥсны араионқәа рышколқәа аӡыла реиқәыршәареи анапыӡәӡәарҭақәа рыҟаҵареи хықәкыс ишьҭыхны 47 школ аҿы еиҭашьақәыргылан. Даҽа 17 школк рҿы аусурақәа мҩаԥыргараны иҟоуп. Абас маҷ-маҷ акәзаргьы, ҳҵарадырра ацхыраара азҭо еиҿкаараны иҟоуп ЮНИСЕФ. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.